Hello, aus Dr. Vince Academy. How are you, my friend Lorenzo? I hope everything is fine, okay? With you, of course, and your family. And today, heute, we are gonna have a look at a song, ein Lied, by Megaherz für immer. So, los geht es. Okay, let's begin by watching the video. Große Zeiten, endlose Nächte, am Limit gelebt, von allem das Beste. Wir dachten, es wäre für immer. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit, waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. Ich schreite allein durch unsere Welt. Mir wird klar, nichts ist für immer. Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit, weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Denn wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Unsterblich bis in alle Zeit. Ich schick einen Gruß an die Ewigkeit. Die Erinnerung bleibt für immer. Die Erinnerung bleibt für immer. Denn wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Okay, now let's continue with the explanation, okay, and repetition of the song, of the stanzas. Let's begin. Große Zeiten, endlose Nächte, am Limit gelebt.
in schwerer Zeit waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. One more time. Große Zeiten, endlose Nächte, am Limit gelebt, von allem das Beste. Wir dachten, es wäre für immer. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit, waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. Now the first line. Listen. Große Zeiten, endlose Nächte. Of course, in this part, I recommend that you get a sheet of paper, okay, and try to fill in the blanks. Okay, you try to get the missing words in the line. All right, listen. Große Zeiten, endlose Nächte. Große Zeiten, endlose Nächte. Große Zeiten, endlose Nächte. One more time. Große Zeiten, endlose Nächte. Okay, you can pause the video if you haven't finished filling in the blanks. And okay, after that, I'm gonna show you the missing words. All right, so listen one more time. Große Zeiten, endlose Nächte. Another. Am Limit gelebt, von allem das Beste. This one is easy, okay? Listen. The same thing, okay? Try to get the missing part. Am Limit gelebt, von allem das Beste. Am Limit gelebt, von allem das Beste. Am Limit gelebt, von allem das Beste. If you haven't finished writing down the missing part, pause the video because I'm gonna show you the missing part. Am Limit gelebt, von allem das Beste. Another. Wir dachten, es wäre für immer. Wir dachten, es wäre für immer. Wir dachten, es wäre für immer. I'm going to explain the grammar structure and the vocabulary after we finish this part, okay? I'm going to explain everything. Listen one more time. Wir dachten, es wäre für immer. If you haven't finished writing down the missing part, pause the video, okay? Because I'm gonna show you the missing part now. Wir dachten, es wäre für immer. One more. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit. If you haven't finished writing down the missing part, pause the video, okay? Because I'm gonna show you now the missing part. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit. One more. Waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. This one is easier. That's the title of the song. Waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. Waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. Okay, pause
pause the video if you haven't finished writing down the missing part, because I'm gonna show you next the missing part. Waren für jede Schlacht bereit und wir dachten, es wäre für immer. Now let's listen to this stanza, the whole stanza, one more time. Große Zeiten, endlose Nächte, am Limit gelebt, von allem das Beste. Wir dachten, es wäre für immer. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit, waren für jede Schlacht bereit und wir dachten, es wäre für immer. Sorry. Now I'm going to explain große Zeiten, endlos Nächte. So great times, okay, große, so big, great. So great times, Zeiten, okay, is the plural of Zeit. So great times, endlos, without end, okay, endlos Nächte. Nights without end, Nächte is the plural of Nacht. Nacht, Nächte, okay, the plural. Unlimited gelebt, so living on the limit. Unlimited gelebt, okay, unlimited living, so whatever. Von allen das Beste, of everything the best, or the best of everything, okay, from allen is everything, okay, it comes from the word alles, okay, alles gut, so allen, from allen, so of everything, the best, so the best of everything, okay. Wir dachten, this is the past tense, okay, Präteritum of the verb denken. Denken is to think. So wir dachten, nós, we thought, past tense. Okay, think, denken, to think. Dachten, past tense of to think. So thought. We thought, es wäre für immer. Es wäre. Pay attention to the pronunciation of this word here. Because of the umlaut, the letter R, var, becomes wär. Okay, es wäre für immer. So, and it was, okay, because it's past tense. Okay, as ist is the presence. Remember that? Ich bin, du bist, es ist. Es wär is the past tense. It was forever. Für immer. The title of the song. Wir hielten zusammen. Hielten is the past tense of the verb halten. Halten is to hold, to support, okay, to hold. So wir hielten. We held together. Zusammen. Zusammen, together. Wir hielten zusammen. Sorry. Wir hielten zusammen in schwere Zeit. So Zeit is time. And schwere is harder times. In harder times. So we held together in difficult times, okay? Or we help each other, okay? But it's not help here. Pay attention, okay? It's halten, the past tense of halten, to hold. So we held each other, okay, zusammen, in schwere Zeit, in hard or harder times.
waren für jeden Schlacht bereit. Bereit. Remember the last lesson that we studied in Nico's Weg? Vorbereit, to prepare. Vorbereit, das Essen, okay, to prepare the food. So bereit is to be ready, okay, in this case waren bereit, because we have to use the verb to be in this case, and it's in the past and in the plural, waren. Okay, wir waren. Wir hielten zusammen zur Wehrzeit und waren für jeden Schlacht bereit. Waren bereit, okay? Schlacht is fight, okay? So for jede Schlacht, for each fight, we were ready. So wir waren für jeden Schlacht bereit. We were ready for each fight, Schlacht, fight. Und wir dachten, so, and we thought, es wäre für immer. It was forever. Okay? I hope you have understood everything. If you miss it, or if you didn't get the explanation, you can rewind the tape, the video, of course, the video, okay, and watch again the explanation. Now let's listen one more time to this stanza, and then we're gonna go to the next stanza. Listen one more time. Große Zeiten, endlose Nächte, am Limit gelebt, von allem das Beste. Wir dachten, es wäre für immer. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit, waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. Sehr gut. Next. Okay, now let's listen to this stanza first, okay? Pay attention. We're gonna listen to that twice. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir, schließ ich es ein in mein Herz, für immer. One more time. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir, schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Now let's do the filling in, okay? So get your sheet of paper and pen and let's do it. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier. I know it's not very simple, very easy, but try to get the missing part, okay? Listen to that 3 more times. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier. If you haven't finished writing down the missing part, pause the video because I'm gonna show you the missing part now. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier. Okay, and I'm going to explain after we finish the filling in part, okay? I'm going to explain everything. Unzerstörbar tief in mir. Unzerstörbar tief in mir. This one is not so difficult. Unzerstörbar tief in mir. Unzerstörbar tief in mir. Pause the video because I'm gonna show you the missing part now. Unzerstörbar tief in mir. One more. Schließ ich
Okay, pause the video if you haven't finished writing down the missing part, because I'm gonna show you the missing part now. Schließ ich es ein in mein Herz für immer. Let's listen to this stanza one more time. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz für immer. Alright, now the explanation. Dó, wenn du gehst. This word, it can mean many different words. It depends on the context. Sometimes dó is only used for emphasis. Okay? In this case, we could assume that it is being used for emphasis. Wenn du gehst means when you go. Okay? The verb gehen, gehen. Okay? Ich gehe, du gehst. Present tense. So, for emphasis, so we could translate this when you go, but emphasizing that. But it can also mean but or however, okay, or although when you go, bleibt etwas hier. Bleibt is bleiben is to stay, to remain. So bleibt, because etwas means something. So something stays, something remains here. Okay, here. Bleibt etwas hier. So, although when you go, something stays here. Okay, that could be a good translation for this part, for this line. Okay. So don't forget, bleiben, to stay. Etwas is something. All right. Unzerstörbar means indestructible. So indestructible. Tief in mir. So all these sentences are connected. Although when you go, something stays here. Indestructible. Deep in me. Tief in mir. Deep. Tief. Okay? Unzerstörbar, indestructible. Okay? Something indestructible, deep in me. Schließ ich es ein, so like I lock it up. Okay, so I lock it up in mein Herz, in my heart. All right? So something indestructible, the deep in me, that I lock it up in my heart. Okay? Schließen is the verb to lock. Okay? Like Schlüssel, the key. All right? So Schlüssel comes from this verb. Schließen. Okay? They are related. Those words. Schließ ist es ein in mein Herz. Für immer. So forever. All right. I hope you understood everything. Now let's listen to that one more time. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz für immer. Okay, another stanza now. Okay, now let's continue. Listen to the stanza, this part of the stanza, 2 times, okay? Twice. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. Ich schreite allein durch unsere Welt. Mir wird klar, nichts
Okay. This one I didn't put any blanks. Okay, just listen. All right. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. I'm going to explain the vocabulary and the structures after I present the whole stanza, okay? Ich schreite allein durch unsere Welt. This one we have a missing part, so try to get the missing part, okay? Write down the missing part. Ich schreite allein durch unsere Welt. Ich schreite allein durch unsere Welt. It's not so difficult. We saw that word many times when we were studying. When we began studying. Die Welt ist verrückt. Okay. Ich schreite allein durch unsere Welt. I hope you got the missing part. If you haven't finished writing down, you can rewind the video, okay? Because now, and pause the video, because I'm gonna show you the missing part now. Ich schreite allein durch unsere Welt. I'm going to explain later on. Mir wird klar, nichts ist für immer. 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 Did you get the missing part? I hope so. One more time. Mir wird klar, nichts ist für immer. If you haven't gotten that, pause the video because I'm gonna show you the missing part now. Mir wird klar, nichts ist für immer. Before the explanation, I'm gonna show you the stanza one more time. Listen to that. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. Ich schreite allein durch unsere Welt. Mir wird klar, nichts ist für immer. Okay, now the explanation. Jetzt, now bist du fort. So you are gone. Okay, fort. It's strange, huh? Because in English, fort is like a stronghold, huh? But anyway, bist du fort, for. Okay, gone. You're gone. Now, jetzt. You are, so du bist. Ich bin, du bist. The verb to be, the verb sein auf Deutsch. So now you are gone. You are away. You left. Der Vorhang fällt. Vorhang, the curtain. So hang, okay, whatever. So Vorhang, the curtain fällt. The curtain felt, like in English, the pronunciation is the same, felt. So to fell, past tense, felt, okay. Ich schreite allein durch unsere Welt. So schreite is to march, to stride, okay, stride, to walk. Okay, but don't confuse with laufen. It's a little bit stronger, like to stride or to march. So I march alone, a line, through our, unsere Welt, world, unsere Welt, the missing part. Ich schreite allein durch unsere Welt. Mir wird klar, this is an expression, it means I realize, okay, klar is clear, like I am clear now, okay, but it means I realize, I perceive, okay, I realize
I realize, mir wird klar, nicht ist für immer. Nothing, nichts means nothing. So nothing is forever, right? So this is the explanation. Don't forget this expression here, mir wird klar, I realize, I perceive, okay? Now everything is clear in my mind, mir wird klar, clear in my mind. Nothing is forever, nicht ist für immer. Listen to that one more time, listen to this stanza one more time. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. Ich schreite allein durch unsere Welt. Mir wird klar, nichts ist für immer. Okay, so next, let's continue. Now listen to this stanza twice. Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. Weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. Weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Okay, now the line. Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. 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 The missing part. If you haven't gotten the missing part yet, pause the video because I'm gonna show you now the missing part. Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. Okay, I will explain at the end. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. One more time. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. Okay, pause the video if you haven't gotten the missing part yet, because I'm gonna show you now the missing part. The Stellung. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit. Next. Weil ich weiß, sie bleibt für immer. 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 The missing part, there are words that we have already seen in this video, okay? So I'm gonna play one more time and then I'm gonna show the missing part. Pause the video if you haven't gotten, or if you haven't written down the missing part yet. Weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, sie bleibt für immer. The explanation in a moment, okay? Listen the last line. Listen to it. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Okay, now let's listen the whole stanza. Doch ich blick nach vorn,
schau nicht zurück. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit, weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Okay, let's begin the explanation. Doch, as I told you, sometimes it's used only for emphasis. Although here it's being used as a conjunction. And these two sentences, they are connected somehow. And okay, here we could translate doch as although. Although, okay, I look forward, nach vorn. Vorn is front, ahead, vorn. So, nach vorn, okay, to ahead, okay. So I look to ahead, okay, translating that literally, okay, but in English we would translate this into something like although I look forward, so I look ahead, okay, I look forward, I look ahead. Schau nicht zurück, so I don't look back. Zurück is back, okay? So schau is not show, could be, but in this case it's to look, okay? To look. So I don't look, okay, nicht, negative, okay? I don't look back. Although I look forward, I don't look back. Ich halte die Stellung. I hold die Stellung. I hold the point of view, okay, or the viewpoint. Stellung. Stellung is the point of view. Okay, so I hold the point of view and nehme die Erinnerung mit. Erinnerung mit. Erinnerung. This is memory. So I take the memory. Die Erinnerung. Erinnerung. The memory. Okay, I hold the stellung, so I hold the point of view and I take the memory. So the two sentences are somehow connected. Although I look forward, I have the point of view that I take the memory with me. Okay. All right. So this is the meaning of these two sentences here. Weil ich weiß. Weil is a conjunction. It means because. Because I know. Ich weiß. Okay. It's the verb to know. Okay. Wissen. So. Weil ich weiß, conjugated, ich weiß, I know. Sie bleibt für immer. So, ela, okay, in this case, could be she stays forever. Okay, so, could be this Stellung, the point of view, or the person that he is talking about. Okay. That point of view, that, or the memory, whatever, okay, die Erinnerung. So the memory stays forever. Weil ich weiß, so because I know, that stays forever. Bleiben, we saw that, I've already explained this word for you, okay, it means to stay, to remain. So that remains forever. Das bleibt für immer. Now let's listen to that one more time. Okay, pay attention.
Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit, weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. All right, näst. Denn wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz für immer. We have already seen this stanza, so just for our enjoyment. Denn wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz für immer. Okay, again. Although when you go, something stays here, indestructible, deep in me. I lock it in my heart forever. Okay, näst. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Okay, one more time. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Okay, listen. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. This one is easy, huh? Pay attention and try to get the missing part. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. Pause the video if you haven't gotten the missing part yet, because I'm gonna show it now. So, bist du bei mir? Auch wenn du fährst, bist du bei mir. I'm going to explain at the end. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Have you gotten the missing part? Listen one more time. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Now I'm gonna show you the missing part. Ich denke an dich. So I think on you. Ich denk an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. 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 Did you get the missing part? So we saw this word in a previous stanza, in one of those previous stanzas, okay? Listen again. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. So I'm gonna show you the missing part now. Die Erinnerung. Listen. Die Erinnerung an dich Erinnerung. für immer. Die Erinnerung, the memory. Now the explanation, but before the explanation, listen to the stanza one more time. Auch wenn du fährst, bist du bei mir. Ich denk
an mich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Auch wenn du fehlst. So this structure here, auch wenn, could be even if or although you are missing, because feeling, okay, the verb feeling means to be missing, okay, to miss something. So in this case, the person is missing, the person is gone. Do you remember that? That's what the guy is saying in the song. So although you're gone, although you're missing, so you're absent, okay, you're not here anymore. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Oh, it's a contradictory thing, because bist du bei mir means you are with me, you are by me, okay? So as if the person is there, but the person is not there. Actually, what is there is the memory of that person. Bist du bei mir? All right. Ich denke an dich. So I think on you. I think of you. Als wärst du immer noch hier. Como? So as you were. Wärst du wärst. Past tense of sein, okay, and it's the past tense, okay, du wärst, and there is a reverse of order here because of this word here, okay. Als wärst du immer noch hier. So immer noch in this case is still. Okay, so I think of you as if you were still here. Immer noch, still. All right. Die Erinnerung, die Erinnerung, the memory. This word is difficult to pronounce, my friend. Die Erinnerung. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. So the memory about you, okay, stays or remains forever. All right, now let's listen to this stanza one more time. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. All right, next. Unsterblich bis in alle Zeit. Ich schenk einen Gruß an die Ewigkeit. Die Erinnerung bleibt für immer. Die Erinnerung bleibt für immer. Let's listen one more time. Unsterblich bis in alle Zeit. Ich schenk einen Gruß an die Ewigkeit. Die Erinnerung bleibt für immer. Die Erinnerung bleibt für immer. Okay, now the vocabulary. Established, like immortal. Immortal, up to, in alle Zeit.
well, this is the way that they express themselves, but it means forever, or the eternity, in all time. Okay, so until all time, established, so immortal until the end of times. Okay, or until the infinity. Okay, something like that. Ich schick einen Gruß an die Ewigkeit. So I send, I send a greeting. Okay, Gruß here, greeting, hello. So I send einen Gruß to the eternity, Ewigkeit, eternity, die Ewigkeit. Die Erinnerung bleibt für immer. So the memory stays forever. Die Erinnerung bleibt für immer. The memory stays forever. Alright, I hope everything is fine. Let's listen to that one more time. Unsterblich bis in alle Zeit. Ich schick einen Gruß an die Ewigkeit. Die Erinnerung bleibt für immer. Die Erinnerung bleibt für immer. The pronunciation of this word is not easy because you don't need, looks like you don't need to pronounce this E here. Erinnerung. Die Erinnerung bleibt für immer, okay? But anyway, that's what it's sounded to me, that you don't need to pronounce this word here. Erinnerung. Die Erinnerung bleibt für immer. So the memory remains forever. Now let's have a look at our next stanza. Denn wenn du gehst, bleibt etwas dir, unzerstörbar tief in mir, schließ ich es ein in mein Herz für immer. One more time. Denn wenn du gehst, bleibt etwas dir, unzerstörbar tief in mir, schließ ich es ein in mein Herz für immer. Another stanza. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. One more time, and we have the opportunity to learn the pronunciation of this word because they repeat this many times. Listen again. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an
memory about you remains forever. Very good, that's the refrain. Now let's have a look at the whole video one more time. I hope you have enjoyed that, and see you on our next video. All right, let's have a look at the video now one more time. Große Zeiten, endlose Nächte, am Limit gelebt, von allem das Beste. Wir dachten, es wäre für immer. Wir hielten zusammen in schwerer Zeit, waren für jede Schlacht bereit. Und wir dachten, es wäre für immer. Doch wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Jetzt bist du fort, der Vorhang fällt. Ich schreite allein durch unsere Welt. Mir wird klar, nichts ist für immer. Doch ich blick nach vorn, schau nicht zurück. Ich halte die Stellung, nimm die Erinnerung mit, weil ich weiß, sie bleibt für immer. Weil ich weiß, das bleibt für immer. Denn wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Unsterblich bis in alle Zeit. Ich schick einen Gruß an die Ewigkeit. Die Erinnerung bleibt für immer. Die Erinnerung bleibt für immer. Denn wenn du gehst, bleibt etwas hier, unzerstörbar tief in mir. Schließ ich es ein in mein Herz, für immer. Auch wenn du fehlst, bist du bei mir. Ich denke an dich, als wärst du immer noch hier. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an dich bleibt. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Die Erinnerung an dich bleibt für immer. Auf Wiedersehen.